Roztomili mamy zimę, taką prawdziwą, ze śniegiem, z mrozem. Przyszła 2-3 dni temu, napadało śniega, przymroziło i wiecie co? Tako zima ma być, bo jak w zimie je bagno, jak je szpatnie, to nie ma zima, ale to jest taka pultaczka. I o takiej zimy pamiętam jako ta. Dycki napadało śniega w listopadzie, czasami już a i w październiku. I potem ten śnieg i ten mróz dzierżą aż do jora. Jeszcze w maju było tak, że śnieg leżał lecykany na miedzy. Ale moi Roztomili, jak puścicie telewizor, to w telewizorze wam rzekną, że przyszła klęska żywiołowa. Że kańsiej we Warszawie napadało 10 cm śniega, że auta klejżą na ceście, że gdy nie ma opon zimowych, to by się wobec nie miał ruszać z chałupy. A gdyś Roztomili kiesi hańdowni ze 30-40 roków temu, wszyscy jeździli na letnich oponach i jakoś ich było. Ja nie mówię, że mamy jeździć na letnich oponach, ale dzisiaj ludzie są takowni, że jak jedną kapkę przymrozi, jak jedną kapkę posuje śniegiem, to już jest katastrofa, już to jest klęska żywiołowa. I wiecie co trzeba zrobić? Trzeba wyłączyć telewizor, zamiast posłuchać tych paniczek, co beczą, że jest tak strasznie, że jest tak zima, to lepszy wyjść do pola, a pooglądać, jak ta zima posztrajchowała na biało caluśki świat. A gor stromy, bo takie stromy, jako są terazy, moi Roztomili, to takich stromów już nie będzie długo. Nie umiem se, nie poradzę se wspomnieć, kiedy takie stromy były pięknie zimą, przez zimę śniegiem posztrajchowane na biało. I to jest normalne, moi Roztomili. Śnieg, mróz, to jest normalna zima. Nie dajcie se wmówić, że to jest jakoś klęska żywiołowa. To jest normalna zima, kiero była kiesi hańdowni, co ją se porazem wspomnieć, a delektujcie się tą zimą, dziwiajcie się, jako je szumno, jak je teraz szumnie na świecie, bo może być tak, że nie uwidzicie takiej zimy 10 albo 15 roków. Taki mamy czasy, taki mamy kapkę szkopertnięty klimat. Tuż pani zima przyszła, szumnieje i za mnie by mogło tak być jak najdłuższe. Miejcie się fajnie.